malo apito e whameite, tālunga, kanukunuku, kamo kame atu tau toksio apo Whai, tau hoka tueni, ke tālunga tufunga. Ako whemaba tufunga ke te amai ki loto. Ka moene kau ngā we, ko mo taimi eni. Kai ki mui ke tae te foi fase ai tufunga, ko loto pe ke ate teke tufunga. Pe ako tui pe o ku loto maafana mai ki nau tolu me muli tufunga, malo apito ngā we lahi ko whai. Tako loto pe ke whaka mai teke tufunga o peheni. Panga tahafe me alo saline lili na moa me papakula nusila. Panga whangau fitu wha me asela alo vili me chapta a Queensland Australia. Teki panga ono ngau ni mawha me asane la tu Michel ka me chapta a Texas USA. Panga tahafe me Daniela Hafoka ka me chapta a Stockton me Amerika. Teki panga tahafe me a kawiniata tafolo sa atuala me Long Beach, California. Teki panga fitungeau me a vainikolo taufa pe a moción de que ti taufa me patoa kolopolo Aotearoa New Zealand. Panga e tahafe ma whaatolo ko teki ia me a Catalina tahafe Tomasi Ofanoa me he chapta a Otahuhu pe mo pe miwa me New Zealand. Teki panga whangau korutaha me chapta a Golden Kiwi me New Zealand me a Manase Fisi Hoi. Teki panga whangau tongo fu matolu chapta ia Waikato me New Zealand. O pelekuonga ia, pelekuonga hensen, ka pehe ka tanki na mokofisi, ka me kau me mi pa me ai. Tek panga tahafe, me he hoi fua me USA, tahine ko Sharon Mina. Tek panga ni mangeau, me he ofali oa pe me New Zealand. Tek panga ono ngeau, me atafe ho leva au nofo, ka me chapta a Seattle pe me Amerika. Tek panga ni mangeau, me ofa asoane pailate pe pehe mono tofe fine ko loi pe me New Zealand. Tek panga wangea wanoa, me ofa ia e kailalo hakalo pe me New Zealand. Ika ngatai na ia me filita, tola lita e tahafe, me ofa ki family ko frampe ke whakakawa tupe I hono wi. Ko me ofa e tahine ko fane o vailea kakala taria ki San Francisco eli. Pe mo akanesi tuifua. O kai pe mo teki o te ke a umai ka te tok whakahoko atu pe. Ko le atu tufunga ka taki mo ka ngā we mea mai ki loto. Kai tok whai hono Pasene tufunga. Hangi mai whahe soke. Hangi mai whahe soke. Soke, it's okay, yo! Now
Kataki ko ki tek to mu yani to ki ya mai pe taimi di ka ko pe ma pe ke whakahoko atu. Teki tu funga panga tahafe me alisia safi fusi me astelelia. Tu amelia to pui panga ni mangea me ela e. Pe pe kan to whakalahi mai chapta a vai Nicolo pe museo ne keti taufa. E alalini pia mose mistuyono panga wangeau malo apito e tokoni